Саха АССР үтүөлээх артыыһа Устин Гаврильевич Нохсоороп-Куутук 1907 сыллаахха ыам ыйын 27 күнүгэр Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1904 сыллаахха Саха судаарыстыбаннай театрыгар Ньургун Боотур олоҥхонон Суорун Омоллоон испиктээк туруорбута. Онно Нохсоороп Үрүҥ Уоланы оонньообута. Кыра эрдэҕиттэн аатырбыт Амма олоҥхоһуттарын Тимофей Васильевич Захаровы-Чээбийи уонна Герасим Захарович Артемьевы истэн улааппыта. Кинилэр олоҥхолорун кэлин да астына толороро. Эдэр эрдэҕиттэн дьикти күүстээх, күөмэйдээх ырыаһыт быһыытынан биллибитэ. Олоҥхолоро «Сылгы уола Дыырай бухатыыр», хараҕын анныгар хаппар саҕа хара мэҥнээх хайаҕымсах хаан тойон уола өлбөт-сүппэт үрүҥ уолан бухатыыр Устин Гаврильевич Нохсоороп оҕо эрдэҕиттэн олоҥхолооһун, ырыа-тойук ураты эйгэтигэр Чээбийтэн, Ырыа Маппыйтан утумнаан үүнэн-сайдан тахсыбыта. Бэлиэ суолу хаалларбыт норуот ырыаһыта, олоҥхоһут бастыҥа этэ.